Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене кӑҫал 8403 ҫын тытнӑ. Вӗсенчен 53-шӗ колледж, техникум пӗтерекенсем, 356-шӗ ытти ҫулсенче аттестат илнисем. Экзаменсен кӑтартӑвӗсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем кӑҫал йӗркеллех иртнӗ. Ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме пӗтӗм условисем туса панӑ. Экзамен иртекен мӗнпур вырӑнта видеокамерӑсем лартнӑ. Ҫавна май йӗркене пӑснӑ тӗслӗх икӗ хут сахалланнӑ. Ултавлӑ майсемпе усӑ курнӑ ҫамрӑксен экзамен кӑтартӑвӗсене шута илмен. Хӑйсен пӗлӗвне вӗсем ҫитес ҫул тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул пӗтерекенсенчен чылайӑшӗ аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ шкултан вӗренсе тухакан ҫамрӑксене кирлӗ специальноҫе алла илме пулӑшмаллине каларӗ. Вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем сахал мар республикӑра. Унта диплом илнӗ специалистсем тепӗр чухне аслӑ пӗлӳллӗ ҫынсенчен те ытларах укҫа ӗҫлесе илнине палӑртрӗ. Иртнӗ эрнере Патӑрьел районӗнче Зарница тата Орленок вӑййисен финалӗ иртрӗ. Унта пӗр пине яхӑн ҫамрӑк тупӑшрӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри шкулсен пӗрлештернӗ командисем, ҫарпа патриот клубӗсем, пуҫламӑш професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисем тата кадет класӗсем. 5 кун хушшинче ачасем чӑрмавсене ҫӗнтерес, стройпа утас тата шывра ишес енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Михаил Игнатьев ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем пӗр чӑмӑра пӗрлешнине, чӑтӑмлӑха тӗрӗсленине тата кӑмӑла ҫирӗплетнине каларӗ. Ларура пушар хӑрушсӑрлӑхӗ тата шыва кӗмелли тапхӑрта асӑрхануллӑ пулмалли пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинчи гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров ял тӑрӑхӗнчи пӗвепе кӳлӗсене тӗрӗсленине пӗлтерчӗ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Иван Исаев республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсенче пушар тухнӑ тӗслӗх пулманнине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех июнӗн 28-мӗшӗнчен Атӑл леш енчи вӑрмансене кӗме чарнине пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.